Ngwatanĩo ndũmu sya kĩũteti kwa oyu nĩsyo mĩvango ya mbee mĩnene kwa ateti ala makũnũĩte kĩvĩla kya ũpresident mwaka wa 2027. Ĩvindanĩ yĩĩ, mĩsolo ya ũteti kũkonya ũnyuvani mũnene ũkĩte yambĩĩe kũkwata vinya. Ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ĩweta yĩna mĩvango ĩtathingithĩka ya kũmũvetanga President William Ruto kuma ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Ateo nake President William Ruto na ũla nyũmba yake ya broad based ĩendee kwĩsĩla itulumo kuma kwa amwe ma aatĩĩi ma mũtongoi wa ODM Raila Odinga, eweta kana ndeũmakw'a nĩ ngwatanĩo ya ũlei nĩkwĩthĩwa nĩwĩvangĩte kana kwĩkĩthw'a mũtiani nĩ ene nthĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Mwaka Benjamin ena maũvoo aa. Makinya ma aĩlĩ na mataanĩsyo moo nĩmo matũvikya vaa twĩ oyu, kũkonya mĩsolo na mĩvango ya ngwatanĩo sya kĩũteti mbee wa mũtĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 kũkama. Rigathi Gachagua evetanga kwa President William Ruto, mwathani wake valikilwe nĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga, kũtata kũnenga thayũ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtina wa kĩuutani kĩnene kya maandamano ma mũika wa Gen Z kĩla kyatelemelye kũtembũanga silikalĩ ĩĩ mwakanĩ mũvĩtu. Ũnyanya ũũ wa Raila na Ruto nĩũendee kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ silikalĩnĩ oyu yĩ nguma ya broad based, ĩla ĩnesie kũandĩkĩanwa mathangũnĩ syumwa mbũthũ mbĩtu. The cardinal goal of the MOU is to help ease the prevailing tensions in the country. It is about the people and the interests of Kenya. Na ĩtina wa Gachagua na President William Ruto kũtaanĩsya, mũnini ũũ wa kelĩ wa President nũnamanthie wĩvitho, ngwatanĩo na ndũũ anyanyanĩ eũ. Vakuvĩ nake nĩ mũtongoi wa Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua, na anyanya angĩ evo, ũla waĩ minista wa ũseseei wa nthĩnĩ silikalĩnĩ mbĩtu ya Jubilee, Daktari Fred Matiang'i, katĩ wa ateti angĩ kĩvathũkany'o. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern, 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa sita, nataka nisukume mpaka nane. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. That is the first objective. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na every payslip holder has a minimum influence of two people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Sasa, ongeza Gen Z. Maneno imeisha, haijaisha? Na mũsukumo wa kũmũvetanga President William Ruto kuma ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte ũendee kũkwata vinya kĩla mũthenya. Kyumwanĩ kĩĩ Gachagua, Kalonzo na aatĩĩi moo manaĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala manalũmĩlĩilye ĩkeethĩwa historia kulanĩ inene syũkĩte, nĩkwĩthĩwa President William Ruto akeethĩwa president wa mbee kũsukumwa nza wa silikalĩ kwa kũsumbĩka o taamu ũmwe. Ĩngĩ nĩmalũmĩlĩilye mĩvango yoo ya kũmwĩnũkya President William Ruto ĩithingithĩka, o na silikalĩ yatũmĩa matelemya kwa nzĩa yĩva. Ĩla ĩngĩ twasyaa nyamũ nĩkyamanĩte mana. Yu nĩndĩ ĩkyamanie. Nĩtũũmĩatha ngoo. Ala kwasya nĩtũũmĩatha ngoo kw'oko ĩũlũ. Mimi na ndugu yangu Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na George Natembeya na Fred Matiang'i tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Nikisema Kasongo aende, mnasema one term. Kasongo aende! Kasongo aende! Sisi hatutaki kusema kitu saa hii. Kazi yetu ni kuunganisha kura zetu. Mwaka ujao huko mwisho, tutaketi chini tusikizane, tukubaliane ni nani atapeperusha bendera ya kufukuza Kasongo. Ateo kwa ngalĩko yake, President William Ruto eweta ndeũthingithĩka nĩ ũneeni na ngwatanĩo ĩĩ ya Gachagua, Kalonzo na ateti ala angĩ, aiweta nũyũmbanĩtye kũtetea ũthũkũmi wake ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ. Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Iko shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini, Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. My focus, I am focused. Kũngĩ ngomenĩ ya Raila ya Nyanza, nyaĩ sya silikalĩ ya broad-based ilembetanĩ siendee kwĩkĩwa kĩthiminĩ nĩ aatĩĩi ma vakuvĩ ma mũtongoi wa ODM, Gavana James Orengo wa kaũntĩ ya Siaya, o ũndũ ũmwe na mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, seneta wa kaũntĩ Ilovi Edwin Sifuna, methĩĩtwe matakoma ũkomonĩ ũmwe na President William Ruto, o na kũtw'ĩka me nyũmbanĩ ĩmwe ya broad-based. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa ingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, nasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. And me, I cannot be praise singing because we fought for a democratic constitution where people should talk, where people should talk, where people should talk. I was in parliament when people used to tell Moi that, "Moi, hakuna mahali utaenda. You will be in power until the day you want to go." And if you keep on, you know, song praising all the time, we will not have a country. So I urge you, tell your leaders the truth. Tell your leaders the truth. Na yu ĩkũlyo yĩnene nĩ atĩ, w'o ũlei nĩwĩvangĩte ũndũ vaĩlĩte na ũtonyi woo wa kũmũvetanga President William Ruto ũtongoinĩ kulanĩ ii nene syũkĩte wĩana ata? Huyu Kasongo ni mgumu. Na he is good at last mile politics. Kwa hivyo, huyu ni mtu wa kupangiwa vilivyo. Watu wakifikiri ni mteremko, ana mbinu nyingi. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.